tes unit Predator Blackpink. Blackpink unit. Larasnya pendek. Cuma 2 jengkal, kisaran 50 cm ini kalau nggak salah ya. 20 meter tesnya, 5 kali shot. Oke, kita tes 5 kali shot. Nanti kita tesnya di mana ya, bagian ini aja. Nanti perkenaan mungkin di sebelah sini. Oke, ini nih. Oke, ternyata perkenaannya di sebelah sini ya. Ini saya tembak tadi, perkenaannya di sini. Ini ngumpul seluruh jari kelingking. Oke, mantap ya. Unit Blackpink Predator.